Pini ke hedi, lahai bedsheet chelar nangpo, ter olor jiding hoilo lapilo. Nini nithom ni dolo, kechilim he. Amatsi, pini ke larpo ne, non gorom din ke duita bedsheet si hodai ta limbom lapilo, cotton bedsheet he. Belek bedsheet do, cotton abang sen ta lim lim le he. Laso abang ke ekdom gorom o mati di, amat labang limle lapen la cotton anke hala blue color ta cotton amatsi. La duita si limbom titi. Cover hai plok laplo pu he cover. La ini sepi pu hoilo. So, ini ke la mattress cover ta chok nangpo he. Seta pini ke arni ta sopikpe. Ke chok un-elo, la ne sepi ape di ta balting isi do kechok ne. Bedsheet ke arje keding an chilim un-e dei tipo la. Nini nithom pen an te chok nangkok ti mati di. Sila. Pusi pi-et le jo. Lahai sop chok-etpo. Cover ke mosi chokpo. Apar nisi het lang hem sordam de, hem sordam de aphrangsi la mattress cover ke chok kang he. Jo, ekdom pura balting isi lo. Peri kechok nai. Iri le keso, iri kan le keso pen. Tapai hoilo. Kaprek a bedsheet lim lang de. Non ko. Pini ke la fridge ta sapha chipu. Keter ong sapha apor ave. Deri ti osomar pen pinak mati di. Jo lang keter ang titi thu ke he. Non current ave. Lahai lang ulai lap nangpo, arlo ta terpiklo lahai. Sop sapha lap matiklo. Malom la. Ilo. Ice cream kevan po. Lason aja. Spoon abang dokoklo. Lahai juice ola et po. Oh, laso juice ke hedi ho. Pilo hem kaselam a juice to ho. La pu Taralangso ne te neng so si nangvanpi nangthon parni si. Alangtum vang ma hedi nangthon dak netum aphan nangpi-en. Oh, laso juice ta sap dolang. Keter ong ong lo jo, ithur thar hijem kememe o. Labang ke tharve lo. Lata ahem atharve si nangvanpi tho. Parni si ba hai hai lang ma non ne men lo jo chumi lo. Akardik atharve la, iklap ta bang long, iklap ta latum long kedolang tho jo. Wow, man. Cholep pu la. Ya, thethom dolang. La juice pen tharve, hen-o, biscuit, pipine nangvanpi ason dopik, lason neng chingki mepik la Taralangso neng hedi. Nete neng so thai hem atharve si pilo ke, kesor dam si la kebonai tho. Ma ani jirpi vang la teng ke la pajun longpo, ne jirpi vangpo. Ke phang ok ong lo, ne arje chepaklang hai hedel lo, keter so kali. Lang chinglu et si nangchepaklangpo pulo nanglitum aphan di. Asa o, lahai ta et na tik lo. Pen laso avuti a-cover ta khali lo jo, sapha pon etpo lata. Avuti ke lahai thevet lo. Hai. Labang mati tentili jo, hem chuneng atentili lo lake hedi, ekdom ningkan isi dolo, kebi lo labang, lahai sapha lappo. Ter o. Hem asor ta sapha kangji pupo, ison ison klempo hedi. Tengne det apor chelong na det ting ke ne bang ta osomar pen po he. Apor chelong na det ti lo. Klem ning akam dopik. Hem akam atum pipine akam do thek o arloso atum ke. Ter ong lang de, ma nang sapha nangpaklangpo. A few moments later. Ne fridge ta chesapha et man lang me-o long ke klar o le jo. Ekdom sapha lap lo. Keter avelo, current avedetlo ma non lahai sapha lap lo, labang han chibi et lo. Puta ave sapha lap lo jo, lang ave. Sop sapha lap lo. Current vang ate lang chepangsam akam anchot lo. Ko tentili ne dak si chethap thu thot jo. Ai, uti lai pom ve dola. Chitun po lang ibo. Mo an thai po. Non si lang filter kuri lok lang mati di. Ning sam ulo. Sapha long et klar vet mat. Hodai saphaji, saphaji pu hedi. Apor chelongle ma non. Pini sapha long lok mat. Ning samjin dola bang e. Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pedap pen hedi, ne arje nangchepaklang hai hedi lo pilo pulote, athema ne ekdom pedap ye ter pik mati. Lang chinglu le lang, ma non bang ke sop kam chiklem et lo, lang chinglu et lo mat si non bang ke nangchepaklang hai le he, sap ulo he. Pilo, Fridge tame sapha-etlo. Itum keter onglo kesaphaji kipu arju ding-olo hedi ne laso fridge he. Anke sapha longle, sapha longle, apor chelongle. Pini abangke apor chelong amatsi sapha laplo. Choiperi ta do chechok laplo, sapha laplo lapen pini ke hedi ne jirpi ta kevang tho chetongte arju dingpiklo. Lasi alang Diphu kevang amat alang nelong ta kevangji pu, mo-an vang ne vangve ne koson ne, vang pulote mo-an nangpaklang ponpo hedi, ne jirpi aphan nangpachinipo. Tangte mo-an le nangpaklang pon thupo lapu le video ke, nanglang pon thupo mo, tangte video le pangcheng ponnang. Oi, Run Meso. Oi, current damjoi. Current disturb udi. Pangcheng ke. Oh, hi Pangcheng. Nang vangvepin nang di, pini lang di kevang. Ne jirpi le lo, sajun lo tho. Thangta ave anta kecho ason. Pangcheng. Hi pu nani ha. Hi pu tha. Kapu lo, kapu. Bang hala pu mobile kelang si. Baby. Mobile kelang si poma lo. Current damjuilo di, phang-ok olo di. Current disturb olo. Current vangchitlo ko Pangcheng. Current vangchitlo. Punglang tha. Bang hala pu mobile aphan si kelang pu. Nang friend do-olo di dak mobile along si. Ne chosma nangsat joklo ta. Oh. Nang ta vangvepin lang di, pini det lang di, mo vang thuno de. Nang pai dum pen ta nangjui ta chok o. A number ave mati ne ke. Polo Pangcheng. Kya hua? Oh, ari char sampo. Oh, kikru lo hala. Chana lo mos. Ha, kopilo? Ha? Oh, ame kolo na, kolo aya kang chepaklang tha, ak dokok bo ari la. Kolo ak kolo nangpaklang tha. Kodak lo ak do. Oh, lalo di air chot lo le ko sopik ko. Kru opo. Hala mobile lang se ke bang ke. Sose detlo non mobile lang ta elo so det he. Keso gom chechini detlo. Kikru lo. Mepo di anke, aya, aya, mepo di. Ne kiko. Dojoi lo, oi, solo bon. Dovai. Dovai. Oh. Oh. Avelo le di. Mepo di anke dovai hi-etlo ke, apai pai. Mami dovai hi-etlo pon mepo di. Runmeso pen Pangcheng kejui loklo di. Lata nanglang loklo abong bong ta nangtum kejui si. Lake kethirik dun loklo. Chechinidun labang. Oh, lake. Achoi abang non pangchoi mepo la. Thikpo lapen abang mate hedi. Thechet tahai. Lapen abang ta chi-ime longdappo, chi-tho chi-i longdappo. La achoi abang mate non pangchoi longpo. Chokpi-etpo, penap chokpi pon lapo. Thank you de, Mirlin. Kevan apot. Nesi asopo aphan thangta lodun longledetlo. Non abang ke hedi, nejirpi ta dam-etlo, pilo osomar dokok mati di, arni kangsamlo, amatsi dam dapranglo. Hala arloso abang ke asopi kali de, anta asopi tinkok tahai, hala abang ke amu asopi hala, pilo abong asopi he, abong pinsoso asopi, amun haisoso le he. La pen pensi kevang asopo pen amun hai aphan chevanlo, amat nesopi aphan alang hedi. Pini first kevang amatsi nesopi aphan lo. Lahai. Choi kevan pilo thoyo. Achoi apen kevan pilo yo. Okay. Choi apen van pilo nejirpi aphan ta ekdom ning sampiklo kevan pi apot choro le hedi. Thank you lo alang ta. La-an kanghon apot kevang. Chetongte ta arjudingpiklo netum, chetongte arjuding omang ke alang pini vang ma hedi, chingki longlo ning aronglo. Chingki dorde pinlang, hala arni kangsamlo ma he, osomar aphan chematha ma alang ta dam daprang la he. Lasi, mo ako next mentu tong chetongthu ne, chinine pinlo tongtong chetong longlelo alang ta. School ta do, anke osomar pen ahem ta anke alang ta arleng ave mati di. Non ta alang apai keso pu ma hedi, ladak Diphu kevang abang ke ne long ta vanglo he. Asonte alang ta hem arleng ave pu Diphu ta vang thekthedet titi lo, vang apor avedet titi lo. Non isi pi abang ta mek jan lo, chingki dorde pen lang, che phan chetonglo pulote chinilo mati di, aphrang aphrang alam chethan pi pini lahai alam chethan hedi. Lapulo. Tangte pini vlogs ke la-an vetlo. Mo next vlog along le chetong thunang. Bye bye.